Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн эмиэ эһигини олус интэриэһинэй таһаарыылар уонна ыалдьыттар күүтэллэр. Ол курдук биһиги 894 279 22 612 диэн WhatsApp нүөмэрдээхпит. Онно эһиги интэриэһиргиир ыйытыктаргытын ыыта олоруоххутун сөп. Бүгүн туох тематын кэпсэтиэхпитий диэн интэриэһиргиир буоллаххытына кыратык билиһиннэриим. Ол курдук саҥа сылга визажист сүбэтин истиэхпит. Манна биһиэхэ Нинель Данилова кэлэн ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ иккис түһүмэхпитигэр биһиэхэ таҥныы, симэни философиятын туһунан истиэхпит. Манна биһиэхэ стилист уйулҕа үөрэхтээҕэ Таисия Васильева кэлэн ыалдьыттыаҕа. Уонна түмүктүүр чааспытыгар биһиэхэ үлэ киһитэ диэн теманан Марианна Атласов, Атласова Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна үлэ бэтэрээнэ кэлиэҕэ. Биһиги кытта бииргэ буолун, бу час, бу кэм устата. Онотон бастакы ыалдьытым номнуо киирэн олорор кинини билиһиннэриэхпин баҕарабын. Нинель Данилова, визажист. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Махтал, махтал ыҥырбыкытыгар эфирга. Мин иэдэспинэн визажистпын. Визажист өттүгэр үлэлиибин уже төрдүс сылым буолла. Профессия курдук, именно үлэ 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 курдук. Аха, били хобби курдук буолбакка анаан минээн үлэлиигин дии. Кылгастык бэйэн тускунан билиһиннэриэххин сөп, хантан төрүттээххиний, ханнык үөрэҕи ханна бүтэрбиккиний? Төрүтүм Орто Халыма. Орто Халыматтан сылдьабын. Ону үөрэммитим, оскуоланы бүтэрбитим Орто Халымаҕа. Үөрэммитим финансово-экономический институкка экономистпын. Да, профессиябынан экономистпын. Онон профессия туһунан өр үлэлээбитим, консалтинг, консалтингны илдьибитим, консультациялаабытым дьоннору, бухгалтерия өттүнэн, финансы өттүнэн, налоговый кодексы олох үчүгэйдик билэбин. Аны туран оҕоломмутпун кэнниттэн резко решила поменять профессию. Били кырдьык киһи оҕотун көрө олорон били көстүбэт эрдэ биллибэт талааннара игин тахан кэлэллэр дии. Кып-кыра оҕобун кытта олорон дьиэбэр аны туран бастан өйбөр киирбитэ биир санаа. Тоҕо мин творчество өттүнэн кыайан хачыламмаппын, тоҕо творчество өттүнэн элбэх киһиэхэ кыайан көрдөрбөппүн. Аны дьиэбэр олорон хоббибын, араас хоббибын өйдөөбүтүм, өйдөөбүтүм. Тигэр этим, илинэн тигэр этим, краскалыыр этим, дьоннорум, элбэх картина, хост уруһуйдуур этим, бэйэм бэйэбэр кимиэхэ да көрдөрбөххө. Аны ватен кыра эрдэххиттэн били уруһуйдуурум буолуо да, эбэтэр ол эмискэ дьэ уруһуйдаан хаҕалаабытым дуу? Кыра кыра эрдэхпинэ уруһуйдуур этим. Кыра эрдэхпинэ фотографии срисовывала. Кыра эрдэхпинэ куколкабын краскалыыр этим сирэйдэрин. Олох смывала все и заново начинала все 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 лицо рисовать. Кыра эрдэххиттэн бэлэмнэммит курдук эбиккин дии. Манна куруук Аны умнан кэспиппин. Улаатан оскуоланы бүтэрэн, студент сылдьан умнан кэспиппин творчество тугар тардыһыылаах этим диэн. Оҕолонон баран эрэ санаан кэлбиппин. Онтон дьэ билигин номнуо биллэр-көстөр ааттаах-суоллаах визажист буолаҕын дии. Араас проекторынан эйигин билэбит, холобура, бу соторутааҕыта үчүгэй баай хонун тилийэ көппүтэ. Маннааҕы моделлары, маннааҕы фотограф, маннааҕы визажист үлэтин дии Эл Россия диэн журналга дии таһаарбыттар ону таһынааҕы таһыгар дии анан бары үөрбүппүт көппүппүт аха бу хайдах ити проект туһунан кэпсиэххин сөп Ити проект биир киһи оҥорботоҕо. Ити проект улахан команда үлэлээбитэ. Ону мин ити проектка именно отвечала за красоту, именно за внешний вид моделей. Краскалаабытым, баттах оҥорбутум. Бу бу боруона көрөлөрөбүт. Ну, команда үлэлээтэҕинэ фотопроектка именно мудборд баар буолуохтаах. Мудборд ити тех задание курдук. Ону барытын толкуйдуубут, ханнык локацияҕа устабыт, тугу кэтиэхтээхтэр. Хадьах сырайы оформляйдыыбыт, хадьах баттаҕы оҥоробут, ону барытын толкуйдаан, улахан команданы кытта концепцияны таһааран, ол кэнниттэн эрэ барабыт, устабыт. Вот. И как раз-таки в, именно в создании мудборда, примерки, локации, ону барытын бииргэ толкуйдаан таһаарбыппыт. Ол барыта таба табылыннаҕына кырдьык улахан таһарылаах үлэ буолар буоллаҕа дии. Билигин биһиги манна Нинеле мээнэ ыҥырбатыбыт дии. Биһиэхэ хата манна кэлэн бараҥҥын туох эрэ туһалааҕы, сүбэлээҕи биэрии диэн эрэнэбит. Ол курдук моделлаахпыт. Биһиги манна кэскилээнэ баһалыста биһиэхэ манна киирэн олоруоххун сөп дуо? Биһи эмиэ барыахха. Уонна араас ката туох буолуо дии. Сыалай маннык уобарһыттан биһиги бүгүн хатаан көрдөрбөт буоллахпыт дии. Бириэмэбит ыгым хоҕус биһиэхэ куруук ол иһин тугу көрдөрүөххүнүй? Туохха сүбэ биэриэххиний? Бүгүн биһиги зрителларбытыгар мин көрдөрүөм этэ консилер диэн продугу. Хачах туттарга ханнык схема бар макияжка. Ону кыратык маленький секрет. Макияж без макияжа. Ону сирэбит сирэбит правильное подсвечивание лица и контурирование лица обязательно должно у нас происходить с помощью макияжа. Ол туһунан консилер, консилер диэн продукт бар. Ону консилердаах буолуохтаах эбэһээт бары косметичкатыгар. Ону холобура били тон дии биһи бары тону билэбит, үчүгэй баат иһирэбитин билтэҥниир. Танаалкамын хоттон кэбит очону Атора консилера хуох хырыттахпына хайдара киһи Консилербыт именно тот продукт, который высветляет зону глаз. Консилеры именно бу диэки нанесение бу точкаларга бу точкаҕа Ол эбэтэр холобур или барта таналканан хоттон кэбиссэхпинэ биһиэнэ иһирэбит барта биир өҥ буолар булаа дии. Дьиҥэр ханара хардыахтаах, ханара хараҥарыахтаах. Правильная цветокоррекция. Цветокоррекция буолар. Маннык подбородок. Она маннык диэн билэбин били баар туох эрэ киһи туортахан кэлэрди киһи иһирэйигэр ди ону ин били бүөлээри диэн мин холорой дүүбүн консилеры. Консилер скрывает нюансы, недостатки, какие-то несовершенства на коже. Ону нык растушевкалыыбыт, постоянно хайыыбыт кисточкаларынан пользуйся гынабыт. Билигин маннык кырдык эмиэ көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ, арыйан биэриэххэ. Растушевкалыыбыт. Үчүгэй соҕустук. Ото ити аллара хороҕор киһи үчүгэйдик утуйбатаҕына, харахылайдаҕына, манан хараҕын анытыгар харааран хаалар де. Оннута. Ол ону эмиэ кистээн кэбиһэр булаанда никынаммын. Ну консилер, консилер эрэ көмөлөһөр. Онтон тоналканан бэйден хатта кэспэттин да? Тональное средство, оно только выравнивает тон. Оно не скрывает все наши недостатки. Консилер эрэ көмөлөһөр нюансы на лице какие-то скрыть, красные точки и так далее. Кэскилээнэн бэйэн туттаан ду? Бэйэм тоналканы туттааппын. Бирдеме туттааччым. Тоҕура бырааһынньыкка имраарыгын тохна Та консилеринэн туттааччын да? Чөригин туттаҕына бу биэриини ютубка көрөҕүн, хатылааһын. Онно хайдах туттуутун оруобуна көрөҕүн. Бэлэмнэнэ. Бу манна кып-кыратык точкалар бааллар дии. Онно киһи били хайыыр диэ. Тута киһи сирэйин хырдатан кэбиһиэн баҕарар, эбэтэр көннөрөн кэбиһиэн баҕарар дии. Ону ну, естественный оҕус баҕарар диэн учултахха. Ону хороҕор консилергэ киһи били өйдөөн көрбөт дии. Ону иһин бир көстөр да. Мин холоро наһаа өйдөөн көрбөппүн. Консилер көстүбэт. Точечно наносится, но главное растушевать правильно. Например, вот здесь нюанс такой есть, который можно скрыть с помощью консилера. Консилер быт раз у них буолуоҕун хөп. Ну, когда выбираем на один тон светлее кожи лица. Самый темный оттенок бар буолааччы, он самый светлый. Онтон киһи бэйэтэ һырдык баайы. Бэйэтин ыйытар Сөп, ону оччоҕуна онно өссө эбии һырдык баар буолар да, һырдык консилер. Баар буолааччы. Ону, ону көрдүөххэ наада, ону бэйэм бэйэҕин пробуйдуугун, тестируешь, он, ол, ол кэнниттэн эрэ ылаҕын. 0,0 оттенок. Самый-самый сырдык буолааччы. Именно производитель косметики. 00 C может быть. C, C это значит серый. C, оно обозначается они желтый подтон, оранжевый и серый. Три подтона. Буквалаахтар, ага, латинскай букванан сурулла сылдьаллар. Онно болҕомтону ууруохха наада эбит. Онтон оччоҕуна бу Кэскилээнэ бэйэтэ хайдах тоналканы талан ылыан сөбүй? Кини хаһыс нүөмэрдээх өҥнөөҕүй диэн. Кэскилээнэҕэ сүбэлиэм этэ үһүс номердаах тоналканы, оно именно по периферии кожи лица. А именно центр. Периферия диэн ханан кытыыта да? Кытыыта, ага, кытыыта. Кытыытынан үһүс номердаах, оно центр лица оформить иккис номердаах тоналканы. Ага. Идеальный тон диэн Хоох диэ. Хоох. Ханан да хоох буолааччы. Хайан да чэккиини курдук. Ага, хайан да икки оттеноктаах бар буолуохтаах эһиэх косметичкаҕар. Ону самый-самый темный, ону самый-самый светлый оттенок. Ону иккиэннэрин букулдаххына, ону градиент создаете на лице для более объемного оформление лица. Аны ону эмиэ үчүгэйдик бэйэ-бэйэлэрин кытта силбэһин силбэһиэххэн силбэһиэхтэрин наада улаадьы үчүгэйдик. Арай маны сурааһын сылдьар игин да. Бэйэҥ кыратык олох эмиэ худуоһунньук буолуохха наада эбит. Хас биирдии кыыс дии. Ыарахан баайымын ханыырбар холобура. Макияжка үйрэнэххэ хөп. Макияж бэйэм бэйэҕэр оҥорорго, ону как спорт. Каждый день нужно тренироваться. Ол кэтин дьэ илии бара үөрэнэр буоллаҕа Илии бара. Аны хас биирдии киһи үчүгэйдик бэйэтин краскалыан сөп. Дьиҥэ дии. Правильный, правильный подбор продуктов, косметичный үчүгэй бар буолуохтаах, базовый продукт консилер, тональный, тушь, брови для бровей оформления, помада. Аны помадаҕа киириэххэ дии. Бу холоро кэскилээнэ хайдах помада бассыаҕай хараҥа дуу, эбэтэр били көстөр көстүбэт дуу. Хахаларга уосанан били эт өҥө бассырбалаахта хайдаҕай? Онон билигин биһи макияжпытыгар правила олох хуох. Ону стандарт диэн тренды, мода. Ону бэйэм бэйэҕин хайдах чувствуйдуугун оннук оннук иһилдьэҕин. Кэскэлээни үчүгэй баайа внешностьтааххын, натуральная, естественная. Ону уоскум киэргэтэр баҕара буоллаххына, ону можешь использовать маннык натуральные оттенки. Либо сейчас у нас блески для губ очень актуальны становятся. Ну, вот такие вот бордовые блески для губ. Ну, бэйэм бэйэҕин хайдах бүгүн чувствуйдуугун. Настроение Да, настроение көрөҕүн. Аны олох себя в рамки, в стандарты ни в коем случае нельзя. Макияж это тоже творчество, искусство. Оно способ, да, настроение Оно как сегодня, сегодня розовое, а сын голубые, фиолетовые. Ага. Сөп, онтон маннык индиэн бар да холобура ханнык эрэ өҥ киһи бири киһиэхэ саас эбиэн сөп. Онно буолар да? Оннук буолааччы. Ону үчүгэйдик үчүгэйдик Тэҥҥэ дьүөрэлээтэххэ да? Да, дьэни дьүөрэлээтэххэ, цветокоррекциялаатахха үчүгэй баа буолааччы. Аны биһиги внешностьтарбыга тип лица оранжевый өннөр үчүгэй баайытык көстөллөр. Аны бу корейская косметика оранжевый подтоннаах буолааччы. Аны оранжевый румянаах, оранжевый уостаах, оранжевый теньнаах буоллаххына, аны освежает кыратык. Азиаттары биһини полуди араха. На сегодняшний день мне нравится именно оранжевый подтон. Почему-то, я не знаю. Билиҥҥи кэмэ Попробовать. Попробовать, ну, вот мой личный совет. Киниэхэ оранжевый шубата бассыга Румяна. Ага, румяна оранжевые было бы красиво посмотреть. Кыратык. Оно тоже меру нужно знать. Не обязательно прям супер такие рыжие такие румяна, да. Кыратык туруораҕын. Онтон мин холоро розовайдыҥы хоһу сөбүлүүбүн. Оннук бассар. Да, конечно. Ону эйиэхэ бэҕэр бассар батта. Бэйэм бэйэҕэр үчүгэй, бэйэм бэйэҕэр сөбүлүүгүн, көрөргүн, иһин чона хайыгын буолар. Оны били мода эрэ диэн да ханнык эрэ били хөбүлээбэт өҥүн хоттоһдьахтаах диэн мотах булаа дикичикти. Сөп. Уонна туох диэн бар диэни билигин ханаағар эн көрүүгүнэн киһи наращивание араас рекламан олордуута бар диэ онну кин бүтэн эрэр баһылаахчы. Оннук тоҕо киһи киһи бэйэтигэр барсар буоллаҕына ресницаны. ноготочки. Үчүгэйдик оҥостуохха Оннук быраабыла маннык гыныма диэн суох. Биһи биһи внешностьпыт индивидуальнай дии. Онно киһи бэйэтэ сөбүлээн оҥорор, кэрэни баҕарар. Ону оҥорорго үчүгэй. Сөп, онтон билигин саха сиригэр бу кэрэ буолуу индустрията диэх индустрията диэххэ диэ элбэх баай тыҥырах оҥорор уопсайынан кэрэ аҥаары кэрэ оҥорорго дьулуһар тупсарар исписэлиистэр элбэхтэр диэ һэ ону бу визажистар биһиэхэ эмиэ элбэхтэр аны эн туох диэханыгыный төһө биһи бу чааһыгар сайдан эрэбитий төһө үрдүктэргэ баран эрэбитий хайдаҕый Визажист профессията билин үчүгэй баайдык хайда турар. Үөрэбин үөрэбин мастердар элбээн элбээн иһэллэр сыл аайы. Ол иһин визажист профессия билиҥҥи кэмҥэ актуальнай. Тоҕо диэтэххэ бары эксперттар, бары предпринимателлар социальнай профилларыгар үчүгэйдик көстүөхтэрин бэйэтэ бэйэлэр баҕараллар. Аха. Хаартыскалары иҥин оҥоруохтан кэрэ хаартыскалары, стильнай хаартыскалары оҥоруохтарын үчүгэй бары баҕараллар. Ол туһунан визажистар билигин каждому эксперту нужны. Оннук ээ. Дьи. Ону визажист диэн биир профессия буолбатах. Визажистар маннык визажистар арахсаллар художники по гриму, Аныгыскыга те визажист арааһын туһунан аныгыскы биэриигэ кэпсэтиэххэ сөп. Билигин кылгас тохтобул ол кэйтэн кэпсиэхпит. Өссө төгүр үтүө күнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бээтинсэлээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Биһиги билигин бу бастакы түһүмэхпитигэр визажиһы кытта кэпсэппити буоллахпытына, иккис түһүмэхпитигэр аны ыалдьыттыы кэллэ стилист. Ол курдук Таисия Васильева стилист, уйулҕа үөрэхтээҕэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Дьэ, бу саҥа сылбыт саҕаланан, саҥа бile көрүүлэр, саҥа бile трендер да диэххэ, дьэ, баар буоллахтара аҕай дии. Ону барытын аны билигин биһиги эһигиттэн эйигиттэн сүбэ-ама ылыахпытын баҕарабыт. Онно кэнники сотору эмиэ бу кэскилээнини эмиэ ыҥырыахпыт. Онно кини гардеробун көрүөхпүт. Отон ити тырын тир буоллаххына, наар сезон айы уларыйа дьалар дии. Гынан баран кэтээн көрүп буоллаххытына билигин хайдара женственнай өттүгэр охтор буолбуттар. Ити туох диэхпитий западный топ модельлэр даҕаны урут хайдара барыта наһаа уол курдук, наһаа балахонистай, наһаа били удобнай буоллаҕына, билин хайдара арый-арый бу женственность өттүгэр төҥнөн эрэллэр. Итини буоллаҕына мин бу буола турар современностька аты ситуацияны кытта тэҥниэхпин баҕарабын. То этаххына олохпутугар наһаа элбэх ити туох буолла дьэ. Уларыйыы хайдара ону биһиги даже ити мода хас да сыл иннинэ өтө көрөр дииллэр дии. Ол курдук бу уопсайынан дьиҥнээхтик буолуон иннинэ хадара кыргыттарбыт бары мужественнай баайы хадара барыта балахонистай пиджак жакет кэтэри буоллахтарына да хадара даже ону билэн ылбыт курдук хэп хадара барта мрачная баайы били аан бастаан Баленсиага тахарыгар бартан хаан ербэйин баайы билимин хаамаллар эгede отта кутталлах баай таҥастаах инди курдук онтон аны билигин Ону хымнатан дуу, эбэтэр онтон туора бара сатаан, эбэтэр баҕар уларыта сатаан диэххэ сөп. Бу дизайнердар, аан дойду мировой дизайнердара. Чисто бары бу дьахтары дьахтар оруолугар кинини киэргэтэн, кинини били кэрэтин таһааран, хатара ол ол өттүгэр баран иһэллэр. Той таххына баҕар аҕайах ылынан, чэ Хаамы-хаабыта икки сылынан диэбиккэ дылы. Дьуппа, платье ин темата элбээбитти. Кыдьык бу ааспыкка эмиэ улахан мода буолан ааспыта дии. Бартын иһин биир социальный ситим нөҥүө көрө олоробут. Мин хаачы буһун били кинилэр фигураларын, быһыыларын, таһааларын көрдөрөр платьелары кэтэһэ дьаллар. Уонна хатыра традиционный ценностарга охтор буолбуттар. Ол иһин буолаҕына то мода тэринэн хайатахпына барыта түмүктэнэ үчүгэйдик то барыахтаах. дии саныыбыт. То буолуо даҕаны. Уонна бу холобура 5 сылы ылан көрүөххэ да, эбэтэр чэ үс сылы ылан көрүөххэ, аннараа ху аннараа түтүгэр. Үс сыл аннараа түтүгэр киһи хоччу били кэтэр таҥаһыгар улахан болҕомтону уурбат этэ дии. Дии онтон кэнники дьэ Мин бэйэм стилбин булуохпун баҕарабын, мин капсульнай гардероб булуох бэйэм тэриниэхпин баҕарабын диир буолбут элбээбит. Ити өссө үс сыл аннараа өттүгэр наоборотун иниктииллэр этэ. Ээ дуо. Аха, бэйэм Ача бэйэ хойутаан. Ол иһин үс түөрт сыл аннараа төрүс стилистар наһаа элбии түспүттэрэ диэбит курдук. Хатара тырынтабай баайы профессияйын курдук этэ. Ол иннинэ буоллаҕына чахадара хин наадыйбат курдук этилэр. Онтон билигин наоборотун уже уоскуйбуттар. Төттөрүтүн Төттөрүтүн уже уоскуйаннар били или бээлэрин булан кирен барбыттар, или уже бээлэрин били дууһаларын үөрэтэн барбыттар. Уонна бу социальный ситиммит аһары күүскэ хайдар кэмигэр наһаа доступный буолбут эже. Били уже ханна баҕар көрдүн даҕаны били хайаан кирен бараҕын. Үөрэнэн кирен бараҕын. Ол уйун били хадары манна гын ону гын хадar чэпчэки баайа курдук буолан хаалбыта. Хэп ол чэпчэки буолбутуттан аны антугабыт аны фастфуд буола албыта. Ол уһун билигин аны ыаналанар атын дьиҥнээх стилист диэбит курдук. Били именно искусство өттүгэр ордук хайыр курдук көрүөххэ сөп Уонна наһаа үчүгэй туох аксессуар туһунан ыйытыахпын баҕарабын сөп. Бачча кэлбикин кэннэ билигин дьэ хайдах тархалар, хайдах туох маннык эбии шарфиктар дуу, эбэтэр брошкалар дуу дьэ Аха. Мин манна булаана биһиги Ермолина диэн үчүгэй баайы туохтаахпыт ювелирдаахпыт дьэ ювелир кыс баара. Кини ынырык интэриэһинэй оҥоһуктары оҥорор. Бэйэтэ акылы эйгэлээх уонна били аан дойдуга да таһымыгар таххар оҥоһуктар ити скиапарелли курдук хадара маннык причудливый им баай диэбит курдук и ол оннук курдук туспа аутентичная этническая украшение биле туохтар бижутерия киэргэл ону хөпкө туһаннахха наһаа үчүгэйдик көстөр буолбуттар ордук чэ шарфик били үчүгэйдик туһанар буоллаххына интэриэһинэйдик көстөр Өҥүттэн ин буоллаҕа дии материалыттан материалыттан уонна били хайдах хайырга араастаан били хатаан туттар буоллаххына онтон наһаа онон били өр баайы баана турбуккун баҕарбат буоллаххына лучше ытырҕа лучше бэһэлээх элбэх мандык туох кэтэн кээстэххинэ гынан баран били барылыгар баар курдугу буолбатах хадары бу эйигин аха эйигин бу украшениеҕынан көрдөрөргүн туу кэпсиэххин баҕараргын бу холобур киирэн кэллэҕинэ эн киирэн кэллэххинэ эн тускунан уже бардын билэн олорор буоларын курдук гына эн тускунан кэпсиир буолуохтаах аха эн тугу баҕараргын эн кимҥин эйиэхэ хайдах кэпсэтэбитий хайдах сыһыаннаһабытый маннык вопрос биэрэхпин хөп туттунабын дуу ин диэбит аны кытта ыйыан хөп эбитти көстүбэт дуох оҥорааҕын билигин бу кэскилээнэбитин ыҥырыахха кэскилээнэ баһаалыста кэл манна турар бу буллаҕына киниэхэ бу хордох переписэп бэйэн гардеробкуттан аҕыйах таҥаста аҕалаар диэн онно хата игиттин эмиэ тоҕо сөп ыйыталаһыан сөп ото бу аҕалбыт дии ону маны көрдөхпүтүнэ көрдөххө хайдах аха кэскилээни буоллаҕына оҕолох били хас астаахханы наһаа оҕо наһаа оҕо баһалаах диэн наһаа оҕо буолан били барыта бу безликай бу тугу да кэпсээбэт джемпер бу буоллаҕына чуть-чуть арый уже туох уже манны кэтиллибэт диэбит курдук уже хадar арый муодаттан таххыбыт или манны буоллаҕына наһаа үчүгэй современный баайы юбканы кытта юбканы кытта кэттэххинэ холобур джинсаны кытта маны кэтэ хаттахпытына чэ тоҕуһун сыллартан даже кэлбит диэххэ диэхтэрэ ото били уларыйбатаҕар ааппыт эбэтэр мааматын гиэнэ эгин диэбит курдук хайахтарын өппүн ман наһаа үчүгэйдик маны бу бэйэтэ ыарахан хоҕус стилизацияларга хүрбэккилээх кыска тем более ол иһин маны хатаан туһаммат буоллаххына бу арыы устаревшайдык көстүөххүн баарбат буоллаххына лучше били боростуой тугу да эмиэ кэпсээбэт джинсаны кытта кэппэккин лучше манна ыныргы үчүгэй туох эрэ атын юбка деген буолуохтаах ото бу маны эттим дии бу буолуох харандаас цветной харандаас диэби курдук Онторой уһун үчүгэй баа учуппаны кытта кэтэрин. А, ото тугу тугу бартын кытта кэтиэххэ сөп. Гынан баран били хүрбэк килээх оҕо бээтин үчүгэйдик билинэ дигэ биллэр хэп. Холобур бу ыстаана диэбит да. Бу бу ыстааны кытта холобур маны да кытта кыттаҕына холобур эмиэ туох да уларыйбат диэбит курдук. Бу маннык холобур оҕор уйдаабытын курдук. Аха, били искусство эгин диэбит курдук ханан да суох. Ону иһин бир уруһуйдуубут баллаажы. Онтон бу кискилээнэ бэйэтэ женственнэй баай баҕалаах дии. Баттаҕын иин били женственник эриммит, үчүгэй баайдык маны билигин хайырга һэ лучше ылан кээһиэхпит барытын. Маны ыһан кээһиэхпит. Ыһан кээһиэхпит. Аха. Туттарбаппыт. Бу ыстаанын кытта лучше мантыкатын кэттин. Бу буоллаҕына хин кэскилээн туһунан тугу эрэ кэпсиир. Аа, эйигин кэпсиир уобарас буолар Бу кини женственнэйин, кини эдэрин, кини буоллаҕына бу кыбыстынньаҥын кыратык гынан баран эдэр буолан тапталы күүтэрин деген кэпсиир. Наһаа үчүгэй дии. Ол ону маннык кэтэн кэбис. Бу көрөн даже маннык буоллаҕына маннык джинсаны да кытта кэтиэххэ сөп, уонна маны да кытта кэтиэххэ сөп диэбит курдук. Уонна манна буоллаҕына туфлялааҕа буолар өссө үчүгэй баайытык көстүбүт. Онтон бу джинсалаах чэ Чэ үөһэ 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 өттүн кэтһэр. Үөһэ өттүн. Кроссовкаан кытта. Уонна баттаххын ыһаар эрэ көрүөхпүт хайдах буолар. Олох атын буолан тахсыа дии. Антон кырдьык итинник ээти холобура киһи гардеробун көрөҥҥүн эн тугунан дьарыктанарын кытта билиэххин. Хэптэ? Ааҕыаххын сөп. Это не билек буолан буолар да. Ай Сөп. Онтон манна интэриэһиргээбитим. Эйигин бири бириһиннэрэрбэр эн стилист эрэ диэн буолбатаххын, билин учула таха глубинный стилист диэн. Эбитин ха Хаани баһаалыста баһаарыан ду. Отон ити буоллаҕына эппитим дьэ били хадара фастфуд буолан хаалла диэммин стилиспит. Это стилистика уопсайынан. Ким баҕар хүрбэлээх буол, отуттаах буол, төрданнаах буол биир таҥаһы кэтиэхтэрин хөп, биирдик стилизациялыахтарын хөп. Уонна били бар бэйбэригэр майгыннаһаллар диэбит курдук. Ийэтэ кыыһа биллибэт диэн курдук сөп холобур барбыт да. Онтон глубинная стилистика диэн бу эн бэйэн именно били туоххун эн эрэ эн эрэ диэбит курдук. Бу Карина эрэ туһунан кэпсиир кэпсиир образтар диэбит курдук. Бу маннык холобур ким баар таннын хаппыллаажы. Биэһэннээх буол, төрданнаах буол, алта уоннаах да буолманыктаннаҕын. Онтон да арай таҥаспыт барыта биир буоллун, били атыылаһар маҕаһыыннарбыт барыта биир буоллун, арай эн тугу эрэ кэтэҕин, онон ким эрэ ымсыыран эмиэ кэтэр, онно икки киһи бар була хаалар, мин курдук олоро да. Эн бэйэн стилгин били именно били туоххун таһаарбатаххына уратыгын. Оннук болар. Ол иһин не одежда красит человека, а человек диэн. Ол ата эн бэйэн бу личность быһыытынан хайдаххын. Ол онтукан иһин бири хараххар хурулла сылдьар. Кирэйгэр, тугу хаҥараргар, хайдах били туттаргар, хаптаргар эйигин ким даҕаны копиялаабат. Таҥаскын копиялыахтара, онтон эйигин ким да копиялаабат. Оннук ээ. Оччо мин таҥаһым били таннан образпын кэтэн кэбистэхпинэ, мин били Мин бир бэйэҕинэн хаалаҕын. Кэпсиирэ өссө күүһүрэр буолаҕа. Аны маннык баар дии. Орох таҥастары көрөҕүн маҕаһыыҥҥа уонна били ээ суох миэхэ бассыбат хайдах эрэ дии санныгын онтон кэттэххинэ олох уларыйан хаалар. Итинник Инниктэр баалар эп. Но ол оннук уларыйар таҥаскын иһин бир ылыан уоҕа. Били эти уже внутренний бэҕэр көҥүл биэрээһин. Мин маны ылабын дуу ылбаппын дуу диэн хэп. Оннун ырык элбэх маннык психологическай били война диэби ээ да туох буолар хэп дьамандык то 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 диэби курдук сеп. Ким эрэ подругам туох диэҕэй, мамам туох диэҕэй, ким эрэ туох диэҕэй, кэргэним туох диэҕэй. Наһаа ырдык, оннук маннык эчалбат эбиппин. Оннук эбит. Ол иһин оннук диэбэт туһугар хөбүлээбиккин кэтэр буоллаххына эн бэйэн личнэй границаҕын ыҥыр үчүгдүк билэр буолуохтааххын уонна бу бэйэн эйгэҕэр ыҥырга үчүгэйдик били маннык отун аха үчүгэйдик кимтэн да ыйыппаппын хөбүлээтэхпинэ ылабын хөбүлээбэтэхпинэ ылбаппын итинник ээ дии киһи таҥнар таҥаһын бэйэн били психологияҕын кытта олох ыкса ыкса чуп-чугас чуп-чугас онтон булаана били көрөҕүн дии кыыһы обраһын көрөҕүн киниэхэ наһаа чутук оҥороҕун хэп кини эмиэ көрөр бассар диэн уонна буоллаҕына оо олох кэппэт или оо олох ылбат диэбит курдук ол уже били ис диалог бэйэтин кытта ол уһун били наһаа бэлэмэ суох таҥаскын кэтиэхтээҕэр лучше чэ кэтимэ диэбит курдук онон наһаа били неуютнайдык некомфортнайдык иэн били бэйэҕин чувствуйдаатаххына Оттон сөптөөх решениены ыларгар уже халбаҥныыр буолуоххун сөп. Чэ, биһиги кэскилээннэмит бэлэм. Таҥныбыт. Аха, билигин. Ээ, баран кэлэр диэ. Бу, бу. Өссө баттаххын ыһан биэр. Ыһан биэрэр. Өрүмүөн Манна өссө били манна ыңырык үчүгэй элбэх сыапачка буолуохтаах э. Уонна киниэхэ мин золотой сыапачкалары кэтэрдим этэ. Маннык жемчугтардаах. То это хана бу эти мантыката бар дии. Хадары жемчугу ирдиир курдук. Ол иһин били кини историческай контест диэн эмиэ бар буоллаҕа дии мантыкатыгар хадара 16 үйэттэн кэлбит индия курдук Хин бир кыра. Хин бир кыра тугара бар. Ол манна бу хахалы эременен уста эбит. Манна ыңыры кэлбэх бири сүрэх. Подиҥҥа таххара эбиккин кэскилэни төттөрү. Шүйдү көстөрүн гына. Биһи булаана манна таххан. Да? Манна таххан көрүөххэ. Хайдара уларыйа хаалла дии. Көдөрөн туран уларыйдын дии кэскилэне. Көдөрө кэскилэне херегин особенно Хадыр маннык кыһан бериэххэ. Нарын консилерин иһин көмөлөстө баһылаах. Хадыра бу вот шебадык тыкпытыар маннык бу мантыгатын кытта хадыра кырдык кыстыкы дии баһылаах. Розовай буолла. Иэдэһэ шебадык олох кырдаан Бу маны холобур бу мантыкатын туох диэн ыңыр элбэх бити сыпочка диэтем дии. Үрэхтээх, жемчугтаах, эгиннээх, очоона харазу атындык көстүөҕэ. Манна буоллаҕына ыңырык элбэх кыракый бири бэһэлэхтэр баалдар була эдэр кыргыттар кэлэллэр диэн. Ол ону кэтэн кээһэрсэ. Тарката буолла бу наһаа үчүгэй. Манна кэтэ харыттын да били-били үчүгэйдик көстүбэт диэбит курдук буоллаҕа дии. Уонна иһин бир били кини хирэйигэр үчүгэй баайдык оонньуур. Уонна манна буоллаҕына кур эбиэххэ сөп. Онтугата эмиэ били хадара жемчужная эгин диэбит курдук буолуон сөп. Более артистичный кур. Простой били хара кур буолбатах. Кожанный. Хадара били маннык аха бижутерия диэбит курдук кур. Оҕурол туохун оҕуруолаан кэбиһэр Кургун. Бэйэн тигэн кэбиһэр Уонна маннык кып-кыракый сумочка. Ол сумката хайдах буолан хөбүй? Сумката араас буолан хөп буоллаҕа дии. Главное булаана хайыахха хөп. Хара өҥ буолбатах. Халлаан күөх ыйын буолбатах. Более женственный. Более били маннык постельнай да өҥнөр буолуохтарын хөп. Кэнниттэн көрдөрдүүн, төттөрү кэлээр. Уонна бу кроссовка буолбакка хотя бы били ботинка буолуон сөп. Или маҕан өҥнөөх эги. Э маҕан буолуон сөпчү. Биһиэхэ маннык бар диэ, маннык өйдөбүл били. Кыһын буолла да эн маҕаны кэтиэхтээххин диэ куду хадра сайын эрэ кэтиэхтээххин. Ахан чиптижи. Баҕар миэхэ эрэ буолуо Аннук эйэхэ эрэ буолла. Маҕаны кэтэҕин бах буолла. Только били киттийэ деңелери куттанаҕын. Аннук буолуон сөп. Ол иһин биһиги кырдьык этэргэ дылы киэргэнэргэ наһаа ыарахан биһиэхэ билигин. Ханна биһиэн кыраадыска билигин дьиэ иһигэр танныахпытын сөптүөбүккэ дылы. Бири маарын эппиппит те ровно киһи бири уйулҕатыгар хайыр ким туора диэҕэ баҕар наһаа я киһи болҕомтардар диэн толлон хөп. Онно онтон өссө иккис туох баар бири тымныыта. Практичнайы будан практичнай. Будан билигин олох аха практичнайга көстүлэр. То кыһын да буолун, хаас да буолун. Гынан баран хотя бы практичный быт даҕаны туох эрэ бэйэтэ туспа хирэйдээх буоллаҕына, онтуката даҕаны баһыыба диэбит курдук. Сөп. Онтон ити билин аҕай кэскилээнэн туох диэтинди элбэх маннык сыпочка кэтиэххэ наада. Ону били мантыгата буллаҕына, ытархата буллаҕына үрүҥ көмүстүү. Ну, үрүҥ көмүстүҥ. Аха. Ону сочетайсыр буолуо. Онтон манан аха. Буолар. Тугу баар кэтиэххэ. Главное, кини бу в целом көрдөххө кыраһыабай диэтэххинэ, ол аата бассар. Ити кырдьык хин биир кыра быраабылалар бааллар аҕай эбит киһи хас биирдии киһиэхэ дии. Эс соннук үрүҥ көмүс кыһыл көмүһү кытта тэҥҥэ дьүөрэлэспэт игин диэн. Дьиҥэ оһох дии. Дьиҥэ оһох. Отоло дьүөрэлэһэри кэтэҕин хайыаххын баҕардаххына били туох эрэ деловой встречаҕа или туох эрэ олох маннык эрэ буолуохтаах диэн били консервативнай оҕус сиргэ барар буоллаххына. Холобур мунньахха ин. Ханна барардан. Ханна бараргар, кимнээх онно баар буолалларыгар, онно сөптөөх били впечатление оҥоруоххун баҕараргыттан игин диэбит курдук. Оттон олох түргэнник ыйтан сөп. Маннык хороҕор киһи наһаа үчүгэй олох прозовай ылыан баҕарара. Ото улахан буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй улахан. Только буоллаҕына маннык били туох изюминкалаах оҕусып хотя бы наһаа үчүгэй качестволаах. Бу качество. Качество ыңырык оруолу оонньуур. Эн үчүгэй качестволаах буоллаххына любой бу маннык свитер уже наһаа үчүгэй көстүөҕэ. Ити курдук аныгыскы эмиэ маннык таһаарарбыт эмиэ саҥа стиль таларбыт атын обраһы дии. Пожалуйста, караарым. Кэрэн ынчытаабыкка махтаныахым баарым хата элбэх баайы хүбэ иһиттим. Көрөөччүлэрбит даҕаны туһаммыттара буолуо. Кэрдиккэр махтал. Билигин биһиги кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһиэхэ куруук биэриибитигэр үлэ киһитэ диэн ааттаах рубрика баар буолуоҕа. Манна биһиги Марианна Атласованы ыҥырдыбыт. Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ уонна үрдүк категориялаах медсестра. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, баһалыста бэйэн ускунан били ханнык балыыһаҕа үлэлииргин кэпсиэххин сөп, уонна хас сыл устата? Мин буоллаҕына бэйэм Уус Алдан улууһуттан сылдьабын. Уус Алдан Дүпсүн сиригэр төрөөбүтүм. Төрөөбүт сирим Дүпсээ. Уонна буоллаҕына оо сылдьан отон наар медик буолуохпун баҕарар этим. Ол иһин отон ону туохтааммын Благовещенскайдааҕы медицинскэй училищены бүтэрбитим. Бүтэрбитим аҕабын сыллаахха. Уонна буолла кэлэммин дойдубар Дүпсээ балыыһатыгар үлэлээбитим. Ол үлэлиир сылларбар үтүө үтүөлээх быраастар бааллара. Главнай бырааһым Заровняев Алексей Мосович, педиатр быраас Габышева Татьяна Федоровна, уонна оттон опыттаах, урук эрдэ уһуннук үлэлээбит сиэстэрэлэр Стрекаловская Мария Николаевна, Горохова Варвара Васильевна, Уонна даҕаны элбэх үлэһиттэр бааллар этэ. Мин кинилэри хаамай күндүтүк аныыбын. Бастаан үлэбин саҕалаабыт сирбиттэн. Бэйэм буоллаҕына уопсай ыстааһым быйыл 43 буолар. Уонна буоллаҕына билигин буоллаҕына иккис нүөмэрдээх республиканскай балыыһаҕа 20 сыл үлэлээтим медсестраннан. Интэн аҥаара бүтти. Төрдөнү сыл аҥаара. Сөп. Ити бастакы коллективкын дии этэн биир идэлээхтэргин этэн аһардын. Кырдьык хаҥа үлэлии кэлбит киһиэхэ били уопуттаах дьон хаһан баҕарар били холобур буолаллар дии. Аны, ону эн тох диэн санаа киһиэхэ били хаалан хаалар дии. Аа бастаан кэлбит кини миэхэ ниттиэбитин наар ону ол ханааны тутуһабын игин диэн. Ону игин ханаалар эйиэхэ бааллар этэ. Саамай опыттаах Стрекалская Мария Николаевна. Кини илиитэ һымнаҕас, онно ыарыһахтар, оҕолор наһаа сөбүлүүллэр этэ. Ол именно кини курдук хиэстэрэ олохпун баҕарар этим. Э, уонна бу хороҕор били киһим биир киһиэхэ үдэбин барыппыт киһи, атын идэҕэ холонон көрбүт киһин диэн санаа кэлин хөп буоллаҕа дии. Эйиэхэ оннук кэлээччи Төрүт кэлбэтэҕэ. Дуо? Олох ананан оҕор даппиттэн. Маннык санааҕа хайаабытым. Хайаан да медик буолан дьоҥҥо көмөлөһөн, дьону быыһаан, дьоҥҥо көмөлөһөн, кинилэр туохтарын чэпчэтэр, олохторун чэпчэтэр баҕарар этим. Ол онтугай мытан туоллаҕа дии почти. Онтуйбуттан дэлби үөрэбин, астынабын. Өссө бир дьиэ кэргэҥҥэ династиялар баар буолаллар дии. Ийэлэрэ, эбэлэрэ эмиэ бу биир эйгэҕэ үлэлээбит буолуохтарын сөп. Эһиэхэ холобура эн кыыһын дуу, оҕон сиэннэрин дуу баҕар эн туйаххын хатараллара буолаарай? Хомойуох иһин биһиги дьиэ кэргэҥҥэ оннук суох. Ийэм Елена Степановна начальный класс учуутала этэ. Эй, учуутал. Аха, аҕам буоллаҕына Егор Максимович киномеханик үөрэхтээх этэ. А так оҕолорбор медиктэр суохтар. Бэйэм үс оҕолоохпун, түөрт сиэннээхпин. Улахан сиэним уже 11 класс, кыра сиэним аҕыс ыйдаах. Бу медсестра идэтэ үлэтэ наһаа уустук ыарахан дии. Мин холобура били иһин биир истэбин, ону ону даҕаны истэн бараммын туу наһаа да ыарахан эбит, киһи тулуйар эрэ киһитэ тулуйар диэн саныыбын холобура. Наһаа наһаа улахан эппиэтинэстээхтик уонна ону эн кыратык холобура хайдах көҥү тааһарын кэпсиэххин сөп. Оттон сиэстэрэ үлэтэ Сөбүлүүр идэҕэр холобура үлэлиир буоллаххына, мин төрүт үлэбэр үөрэ-көтө ыкса ыксы кэлэбит диэххэ сөп. Хатайан соһуйдун да билин наһаа ыарахан диэбиппэр мин. Хайда эрэ уже уһуннук үлэлээҥҥин уже барыта бэйэн бэйэн эйгэн дьонун кытары сылдьар курдуккун. Уонна холобура мин коллективым ити Русханскай иккис нүмердээх балыыһам коллектива аһара үчүгэй. Бары опыттаах специалистэр, үрдүк үөрэхтээх, категориялаах, заслуженнай быраастар элбэхтэр. Туох баар ыарахан эпэрээссийэлэр, туохтар барыта буолаллар. Ол иһин хайда эрэ төрүт үчүгэй коллективка түбэһэммин үчүгэйдик үлэлии сылдьабын дии сананабын бэйэбин. Онон үлэҕэ кырдьык хаамай хүрүнэ коллектив буолуо дии. Да. Манна эн тугун хаамай дьэ сөбүлүүгүнүй, туох били сыаннастаах? Коллективка үлэлиир буоллахха самое главное бэйэ-бэйэни өйдөһүү, биир санааннан бэйэ-бэйэҕэр наар көмөлөһүү. Оччоҕо эрэ хайда эрэ үлэн таһаарыылаах буолар дии саныыбын сөп. А так бэйэм оттон общественнай үлэҕэ Бэйэн профсоюзка профсоюзка аҕыс сыл активыгар үлэлээтим. Билигин үс сыл буоллаҕына председатель холбояаччыннан. Онон туох бар ити балыыһа балыыһаҕа үлэлии кэлиэхпиттэн балыыһа наар активно кыттабын. Ол курдук уон сыллаахха супер бабушка эбээлэр күрэхтэһиилэригэр кыттыбытым. Онно отделениеттан 16 үлэһит кыттыбыта. Онно бастакы миэстэни ылбытым. Ол быыһыгар бу куоракка туох буолбута медиктэр талааннаах медиктэр циркаҕа улахан концерт буолбута. Ол онно медикастины ааһаммыт биһи балыыһаттан түөрт биэс икки эрэ кыттыбыта. Онно эмиэ ыллаан турардаахпын. Онон мин иллэҥ кэммэр народнай хорга сылдьабын, Арчы хоругар. Салайааччыбыт культура үрдүк үөрэхтээх Винокурова Раиса Ильинична. Уонна Чараҥ ансамбльга сылдьабын. Онон төрүт бириэмэм суох. Оло бириэмэн төрүт бириэмэм суох. Бүгүн нэһиилэ буламмын кэллим инде. Кырдык аха. Сэ, онтон коллективкытыгар сыллата саҥа эдэр үлэһиттэр кэлэр бөҕө буллахтара дии. Кэлэллэр. Онно эмиэ туспа үгэс баара буолуо, кинилэргэ били эмиэ опыт биэрэр. Наставничество курдук баар. Холобура, билигин холобура биһи балыһаптар наар эдэр ыччаттар кэлэллэр. Олору төрүт эйэҕэстик көрсөн, опыттаах истэрэлэргэ туттаран, да, ону барытын көҕүлээн, үөрэтэн, түргэн баайтык ылыналлар бэйэлэрэ. Онтон главное ыарыһаҕы аһыныахха, көмөлөһүөххэ наада буоллаа дии. Оннук курдук. Аны билигин ити хэни өттүнэн игин хороҕор ыарыһах киһи элбэх били киһи хэниэтин ылыан сөп буоллаҕа дии. Аны холобура эн ити чааһын хайдах үчүгэй бааты маннык дьаарыстанаҕыный? Ким билэр Төттөрү ыарыһахтар кэллэхтэринэ төрүт тугу да хастаабаппын. Хайдары кинилэргэ хайаан да көмөлөһүөхтээх курдукпун, онон эттилэр төрүт сүүрэһэйдэбин диэн курдук. Төрүт аккаастыыр бөһөбүлээбэппин. Онон кинилэр махталлара биһиэхэ да өссө күүстээх. Төрүт сэниэ, энергия биэрэр курдук наоборот. Итинник эти киһи бэйэтин били бу сиргэ төрөөбүт аналын биллэҕинэ, ким эрэ били көмөлөһөр аналлаах буолар дии. Ону биллэҕинэ оруобуна үчүгэй баатык маннык халаллар быһылаах. Оннук аха. Аны кыра дахына баар төрөппүттэрин иин били маннык медик быраас үлэтэ баар игин диэн баар көҕүлээбиттэрэ буолуо дуу эбэтэр бэйэн били Төрүт көҕүлээбэтэхтэрэ. Потому что мин оҕо эрдэхпиттэн наар оонньуур буолахпын наар оннук оонньуур этим. Быраастаах оонньуур этим. Балтым буола наар оскуолалаах оонньуур этэ. Ол иһин кини билигин учута. Мин буола медик буолан хаалбытым. Онтон интэриэһинэй баайы. Оннук оҕо эрдэхпиттэн бэйэм баҕарар идэм диэн курдук. Тутатына чон улахан анаан минээн онно бэлэмнэннэҕин экзаменнэргин игин. Оннук курдук хайдар. Сөп уонна бу биһигини күөх экран нөҥүө иһин биир ити быраас идэтин баһылыан баҕарар, бу уопсайынан доруобуйа харыстабылыгар үлэлэһиэн баҕарар киһи оҕо көрөр буолуон сөп. Онно эн баҕаһынааҕын, сүбэҕин этиэххин сөп. Оттон мин медик буолар оҕолорго сүбэлиэм этэ, самое главное, аһыныгас буолуохха наада. Ыарыһаҕы өйүүр, өйдүүр, кини санаат, кини тугу хаҥарарын, этэрин барытын истэн уонна тон главное көмө буоллааччы. Төрүт аккаастаамыхха наада. Ыарыһах дьин ыарыһах буолла. Иһин биир кыһалҕаланан туохтаан кэлэллэр буолааччы, көрдөрө кэлэр ыарахтар буоллахтар. Ону ыйан, кэрдэн курдук. Ити туспа талаан дии саныыбын. Онну курдук аха. Үөрэ-көтө көссөн, санааларын истэн, киниэхэ тугу эрэ өбөлөөн диэбит курдук. Онтон дьэ билигин туох бу хаҥа сылга туох былааннааххытый? Профсоюз төттүн көрөн көрүөххэ, үлэ да аһылын итинэн. Ото профсоюз үлэтэ диэн ыарахан, элбэх, элбэх бу балтараа тыһыынча киһилээх балыыһа буолла дии. Онтон 705 профсоюз чилиэннэрэ. Профгруппордарбыт үчүгэй баайдык үлэлииллэр. Үчүгэй профгруппордар бэйэлэри хаҥа киирэр чилиэннэригэр быһааран биэрэллэр диэбит курдук. Онон араас үлэлэри барытын ыытабыт. Холобура, ярмарканы, кырдьаҕастары, бэтэрээннэрбитин чиэстиибит. Самое главное, кырдьаҕастар буолла уһуннук үлэлээбит ветеран үлэһиттэр. Ону хаҥа дьылбыт, дьахтар күнэ, курдук оҕо көмүскэлин күнэ, аны сылга биирдэ буолар медик күнэ, ону олоччу дьэр былааннаан, эрдэттэн сценарий суруйа, Барытын ыытар киһини ыҥыран, эрдэттэн кэпсэтэн барыта былааннанан буолар. Онон уоннаттан бу наставник хыла дии билигин. Онон ол эмиэ салааҕыт күүһүрбүт буолуон сөп буоллаҕа дии. Оннук. Сөп. Чэ, кэлэн ыалдьытаабыккар махтаныахпын баҕарабын. Ити курдук олох талан ылбыт, таласпыт идэҕэр бу билиҥээҥи диэри үлэлиирин, дьоҥҥо өссө көмөлөһөрүн, бу эдэр дьоҥҥо холобур буолар. Махтанабын. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас оптуорнук ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ олуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө күнэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук Якутия с тобой штаб председателэ Ирина Савина уонна үлэ бэтэрээнэ истинэр сыах волонтера Айталина Рожина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ билигин истинэр сыахпыт үлэлии турар. Истинэр сыахпыт оттон телегреччи үлэлии турар. Дьоннорбут оттон күн түүнэ биллэн иһэр курдукпут. Ол үөрдэр биһигини. Уонна былаана билигин былаана бэйэбит испитигэр былаана туох били барыта дьахтар аймах буоллахпыт дии. Иннигэн аммыт кыргыттар баҕаларынан, оттон эбэлэр баҕаларынан бэйэбит туспа организация курдук тэринээри гынан эрэбит. Дьахтар хамсааһынын курдук. Кэҥээн иһэбит. Билигин буллаҕына Майа Мэҥэ Майалар биһиэхэ филиал курдук үлэлииллэригэр Түмэн диэн эмиэ дьахтар хамсааһына баар кинилэргэ Мария Лукина диэн Рукаттан үлэлии турар эһэ. Мария Лукина бэйэтэ миэхэ тахсаһарытта эһиэхэ көмөлөһүөхпүтүн сөп диэтэ. Таҥаһы быһан аҕалан биэрдэххитинэ биһи тигэн биэрэбит диэн. Ону кэлэр нэдиэлэттэн уже кэпсэтии барда. Иннинэн буллаҕына Кэлэр нэдиэлэҕэ оттон Мэҥэ Хаҥаласка тахса сылдьыахпытын баҕарабыт, Майаҕа көрөстө, уопуппутуттан тиийэммит кэпсиэхпит, хайдах үлэлии олорорбутун кэпсиэхпит, билиһиннэриэхпит этэ. Уонна оттон ол иппит таҥаспытын хайдах тигэлэрин көрдөрүөхпүт. Уонна кинилэртэн туох хайдах былааннаахтарын өссө сиһилии билсиһиэхпит диэммит. Былааннаахпыт. Уонна өссө оннук курдук эмиэ Нам улууһа биһини кытта бииргэ үлэлииргэ бэлэм. Онто сылбыт сорукпут билигин ол сылбыт сорукпут диэн былаана туох республика дьахталларын түмэр истинэр дьахталларын түмэр былаан курдук буолан эрэр хайысхабыт оннук уларыйан иһэр күн түн диэбит курдук оттон сайдан истэхпитчи үлэ ньиргиччи барар оттон туох онон эрэ биһи таҥас ретигэһинэн дьарыктаммаппыт ол курдук буллаҕына туох диэн мин бэйэм бу күһүҥҥүттэн тобулан Оттон күһүн өссө эрдэ тобулан таһаарбытым шесть в одном диэн. Эһэп ол онно буллаҕына туохха ити СВО-ҕа сылдьар оҕолорбутугар көмө курдук оҥороорубун баҕа баһаам этэ, конечно, хара маҥнайгыттан, оттон оннук даҕаны этэ. Оннук даҕаны түһүлбүт үс чыһылаттан үлэлиэхтаам дьоннук ананан. Онно ол пять в одном таҥаспыт буллаҕына ол онно одеяло дэнэр, мульча одеяло дэнэр, эрэл диэн ааттаатыбыт. Эп онтукабытыр суорҕан, тэллэх, буолар, олорор сидушка буолар, плащ-палатка буолар, ону таһынан спальник да буолар. Онтукабыт буллаҕына аны хаамай основной туга буллаҕына функцията диэн носилка буолар. Ол носилкабыт буллаҕына оттон били туохтарга заводтарга гин оҥолор носилка курдук буолбат. Икки көрүҥ икки көрүҥ быалаах буолуоҕа. Уһун уонна иһинньигэс, э уһун уонна кылгас. Ону буллаҕына ким Николай Потапов диэн буллаҕына били субуоҕа эмиэ сылдьыбыт уол кэлэн военный врач уол кэлэн көрөн сөбүлээтэ. Сөбүлээтэ. Үчүгэй баҕайы эбит Ону буллана Александр Колесов бу уон устуканы эһигиттэн ылан илдьэ барыам диэтэ. Ону бар эмиэ субуоҕа барарыгар онно тиийэн. бэрэбиркэлээн көрүөхпүтүн наада диэтэ. Хэп испытание курдук, оттон именно бэйэтэ ону туохха миэстэтигэр. Хэп дьигинэ буллана ол туох буллана мультиодеялы буллана полевых условиях туристарга эҥин диэн ананан дьиҥинэ дьиҥнээх тугаттан конечно инник полевых тыаҕа ойуурга сылдьар дьоҥҥо диэн туристар туристарга ин сөптөөх ну хөбүлээтилэр Хастаах иин буоларый? Наһаа улахан буолбата буолуо. Суох кыра именно кыра илдьэ сылдьарга табыгастаах курдук гына кэннилэригэр маннык курга иилиллэ сылдьар. Ол буллаҕына кэтитэ чэ метр түөрдэн курдук уһуна балтара метр. Онтон уһатыма диэтилэр. Материалбыт буллаҕына иһэттэ бул ис өттө булна ботиннаах туох утепленный өстүганный ботин уонна кытта тас өттө плащевка болар. Ботин халаас бөҕөллаҕа дии. Ботин плащевка инчэйбэтин гына дии. Инчэйбэтин гына. Иждьэжэр оҕолор иждьэжэлэригэр. Эп дьону курдук. Онтон бу билигин буллаҕына ол бэйэбит таҥаспытын туохха штаб через ыыппаппыт. Дьэ билин ол туһунан билин кэпсиэҕэ. Талина Гавриловна бэйэтэ. Ол билигин буолла биһиги тигэр таҥастарбытын итин туохтарбыт оттомун элбэхтэ көрдөрбүппүт онно эбии өссө куркалара эбэн биэрдибит туохпут туолар буолла олох толору Били сумка сумкабыт олох таһынан барар баппат этэ диэссе дии усулаатына биэрбиккит эсселбээтэ Онтуна булла билигин аны оҕолорбут бэйэлэрэ кэлэннэр бараары сылдьар оҕолор оппусаа кэлэ сылдьар оҕолор эн кэлэннэр таҥнан барар буоллулар. Бэйэлэрэ кэннэнэн көрөн, сөп буолар таҥастарын көрөн, ол суумкаларыгар нобордан полностью толорон ыытабыт син биир. Уонна бэйэлэргэ сөп түбэһэрэ кэтэн ылан бараллар. Били талбыт курдук эйиэхэ бу диэммэн туттаран кээспэппин бэйэлэргэ кэтэрдэн көрүнэн кэннэн ол диэн үчүгэй дии саныыбын оннук барара лично бэйэлэрэ тиийэр буоллаа дии Уонна таҥас тигиигэ биһиэхэ наһаа көмөнү оҥорор буолан эрэллэр кыргыттар эҥин кэлэллэр. Бу, бу иккис нэдиэлэтин туох медсестра кыргыттар ырбыдыбааттаан, бастакы нүөмэрдэ поликлиникаттан сестралар үлэлээн бүтэн бэйбиэккэнтэ кэлэннэр биһиэхэ иискэ наһаа көмө буола сылдьаллар. Дьэ ону кытта урукку үлэлии сылдьар кыргыттарбыт син биир бааллар, оттон эбээлэрбит ийэлэр да буолла биһи кыргыттарбыт диэн ааттыыбыт кыргыттарбыт бары. Бу уонна Били олох хатаан истэммэт киһи кэлэн кыттыһыан Дьэ олох олох биир да иһиигитикпэтэхпит массыына хайдаҕын иитиллэрин да билбэппит дьон кэлэллэр ол гынан баһын биир таҥас тигэн бараллар ону барыта үөрэтэбит массыынаны хайда иитэртэн хаҕалаан ол таҥаһы бүтэриэхтэрин тухары арыаллаан үөрэтэбит онтон онтукайдар халгыы тигэн киирэн бараллар кинилэр инньэ гынан үчүгэй уопсайынан оннук тигэллэр өссө үчүгэй курдук тоҕой-таха уже хара маҥнайгыттан хаачыстыбалаахтык тигэн тигэн бараллар бэйэҥ хонтуруолгуттан тиэрэн. Оттон уопсай тигиини уопсайынан хонтуруоллаһатыыбыт. Били хаачыстыбалаах оскуна биһиги ыалбыт диэн буллаҕына ол хаачыстыбалаах кыраһыабай эҥин ол кыраһыабай эрэ диэн буолбата биһиэхэ главное хаачыстыбалаах буолуон наада диибит аара уолга тыырыта баран хаалбат кэтээттэрин туура бараалбат диэбит курдук гына тигаатыыбыт. Ну ти көмөлөһөр кыргыттар хата били бээлэригэр таарыйа үөрү хаҥа үөрүйэхтэнэр буолуохтара дии. Онно үтүөнү оҥордулар. Оннук итинник диэн бэйэлэрэ да үөрэллэр. Два в одном диэбит курдук. Үө бэйэлэрэ үөрэнэллэр, ол биһиэхэ көмө буолаллар. Уопсайынан мин ити хара маҥнайгыттан биһиэти сыахпыт саҕаланыаҕыттан медиктартан мин сөҕөбүн. Аан маҥнай биһиги ити тохтурбут саҕана били швейный цехпыт тэрилэрин саҕана Алевтина Эверстова, переполиклиника главный враһа сразу биһигини истээт, билээт, 100 000 харчытынан көмөлөһөн, ол онон биһи материал үрдээх элбэҕинэн турабыт. Оннук эмиэ туохтар первый инфекционный детскай балыыһа биһиэхэ онно постоянный үлэһит курдук буолла, оттон онно үлэлиир кыыс Розалия Васильевна Тарабукина диэн баар. Кини быллана тэрилтэтэ, үлэлиир тэрилтэтэ инфекционный детский первый инфекционный балыыһа. Эмиэ 100 000 харчыга эмиэ материалынан биэрбитэ. Ону таһынан быллаҕына ол ол балыыһа эмиэ главный бырааһын солбуйааччы эмиэ кэлэн биһиэхэ иистэнэр. Быраастар игин бааллар, ол медсестралар эрэ булбатах. Собственно, медиктер үрдэх активный. Үрдээх дьикти дьоҥҥо олох чугас дьоннор эбит. Хэп мин холобура бэйэм испэр буллаана холобура улаханнык медицинаҕа сыһыаннаах киһи суох курдук орин медиктер үчүгдүк билбэт да курдук этим. Онтон дьэ бу бу операция саҕаланыаҕыттан хара саҕаланыаҕыттан кинилэр олох хаамай күүстээх активный тугу позицияны ылбыт дьоннор кинилэр бааллар эбит. Хэп Бу билигин буллаана биһиги үлэбитинэн эрэ кырдьаҕас дьоннор буоллахтара дии. Үлэбитинэн эрэ туохтаабаппыт, олорбоппут. Биһиги буллаана иһин театрдарынан сырытыннарабыт. Аны билигин буллаҕына правительствобытын көрдьөһөммүт, правительствоттан көрдьөһөммүт Минздрав эмиэ өйөөн иһи билигин 12 киһиэхэ Абалаахха оздоровительный центрга барар буоллулар. Ол курдук билигин күһүн саас кэлээри турар. Анны буллана биһиэннэрэ аҕыһуончалаах дьоннор. Эттоннортон тахсыбыт дьоннор, чэ хаама эдэрдэрбит, чэ 55 плюс диир курдук дьоннор үлэлииллэр хэп. Ол иһин буллаана биһиэхэ оннук заправка диэн этиэххэ. Хайаан даҕаны күүс-уох ылынар сааскы витамин ылынар. Ону өйдөөн дии. Ону өйдөөннөр утары бараннар биһиэхэ 12 киһиэхэ путевка биэрдилэр. Иннинэн була бу маҥнайгы чыһылаттан уже түөрт киһи бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Олор истэригэр Нардаан ыыттыгыт диэх били холбуйар гына. Оннук нар нардан ыытабыт, түөрт киһинэн ыытабыт, өтөтөх бар-баран халбап булахпыт. Иннинэн эбэлэр барахсаттар үөрүүлэрэ туох төрдээх. Бу түгэнинэн туһанаммын ол биһиэхэ көмөлөспүт дьоммутугар туохха Григорий Михайловка руководителигэр махтаныам этэ. Хөп уоннаттан Минздравка. Биһиэхэ итинник туохтур кыратык киһиэхэ кайык наада дии. Хөп. Ол гынан баран ол интернет барааһын диэн сүдү көмө. Биһиэхэ этэргылы кыратык туохтаан киһини хайҕаан туохтаан бирдэх оннук киһи санаатынан олорор. Иннинэн буллаана ити оҕолор кэлэллэр биһиэхэ бу Айталина Гаврильевна этте дии туох диэн оҕолор кэлэннэр били ранение кэнниттэн баран эрэр оҕолор кэлэллэр кэлэннэр олох букатын үрдээн махтанан бараллар наһаа үөрэллэр уонна буллана хайаан да биһи тыыннаах ордон кэлиэхпит шоколадтаах кэлиэхпитчилэр эбэлэргэ шоколадтаах кэлиэхпитчилэр иннинэн кэтэһэбит оҕолорбутун барыларын списокка киллэрэн телефоннара барыларын киэнэ баар иннинэн эбээскэ дьэр курдуктар сөп уонна балан туох көмөнү оҥорор маҕаһыыннарбыт таҥаһы таҥаска наһаа улахан көмөнү оҥорор биһиэхэ ажура материал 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 биэрэргэ хаалын хэпин буолар биһи кыра да хаччыга тиэммит ажураттан улатластахпытына кини наһаа улахан скидка оҥорон босхо даҕаны биэрэн наһаа улаханнык көмөлөһөр маҕаһыын баар ону таһынан маҕаһыыннар бааллар мануфактура да баар мастерица да баар олор бары спонсордаабыттара таҥас боҕо Дьэ ол ол көмөлөрүнэн биһи таҥастык олоробут. Бэйэбит хантан да ылар хаччыбыт суох буоллаа дии. Ол иһин ол курдук спонсордартан көмөлөһүннэрэн. Ити материал чааһыгар аһаа кыдьык ыарахан киһи оннооҕо сап даҕаны ыларга бэйэтэ эмиэ туспа сыана хороҕор өтөр хуох буолар ин диэ. Оны ити мастерица онно ажура ажура мануфактура ити улаханнык көмөлөстүлэр. Ити курдук бу маҕаһыыннар атыттарга үтүө холобур үтүө холобур буолуохтарын Аны биһиэнэ саппыт мэлэх сап булбатах боростой сабы хыбы сабы биһиэнэ армированный сабынан тигэ хатыбыт сабынан Уонна туох ити кимнээҕитэй? Көмө чааһыгар. Көмө чааһыгар быланы чааһынайдар Чааһынайдар көмөлөһөллөр. Чааһынай дьоннор оннуктар храбаһамнар. Тэрилтэлэртэн кыралаан хомуйан биэстиэн тыһынчанна аҕалаллар. Холобура оскуолалар. Оскуола оҕолоро. Холобура туох Детское искусство детское искусство Якутское детское искусство Детская школа искусств. Детская школа искусств. Алпыта бестэнчэ, онтон дөссө биир чааһынай киһи Наталья уон тыһынча ыыппыта бу аҕай хонуктаах. Эртюкова Наталья диэн сыыппыта. Соһуччу баҕай наһаа соһуйбуппут. Соһуйбуппут наһаа үөрбүппүт. Ол курдук ким эрэ 5 тыһынча, ким эрэ 10 тыһынча, ким эрэ 3 тыһынча ыыппыт буолаллар. Дьэ ол киирдэҕинэ биһи просто маҕаҥҥа хүүрэ Иккиэн тутуспутунан олох бүгүн бачча хаччыланныбыт биһиги диэн олох Ханнык нүөмэргэ айанытыахтарын сөбүй? Оттон билигин буллана дьигинэ Чааһынайдар. Чааһынай мин холобура самозанятай киһибин хөп иннинэн буллана холобура мин телефон ырытыахтарын сөп. 8 9 14 110 39 12. Онно кини сразу этэр, Ирина Егоровна сразу хаччыгидда этэр, онтон суруйабыт, онно отчуоттаахпыт эҥин таах булбат. Улахан амбарный кинигэлээхпит. Компьютер суох. Компьютер компьютербит суох пока. Нүмерген өссө хатылыттым. 8 9 14 110 39 12. Бу нөмерге ким көмөлөһүөн баҕарар кыра да сумма улахан көмө буолар. Ыытыаххытын сөп. Оннук. Саптаҕын ыларга кыра да. Маннык быадаларга, сапталарга оннук ким Туохта капюшоннааҕын тугу хайаатахпытына куркаҕа ангын даже оннукка быабытына Мээчикпитигэр быа. Мээчикпитигэр Ити курдук аха, эпики курдук мээнэ сап. Бэйэлэрэ дылан аҕалым биэрэхтэрин сөп биһи Эбэтэр эбэтэр билэр. Биһиги булланна Дзержинского 76 ыс блок ыс диэҥҥэ барбыт, это технопарк. Тэп онно холобура киирдэхтэринэ иккис этээскэ биһи барбыт. Онно биһигини кытта көрсөн кэпсэтэн тугу тиги олорорбутун көрүөхтэрин сөп. Биһиэхэ быллааннаттан эмиэ тэрилтэлэр көмөлөрүнэн, дьоннор көмөлөрүнэн түөт туохтаахпыт, манекеннаахпыт. Ол онно дьоннор тураллар, э таҥнан тураллар, полностью дьоннор киирэннэр соһуйан. Дьоннорго манна аҕалан көрдөрүөх баарыччы. Э манна аҕалан көрдөрүөххэ сөп, хаатыр биир манекени аҕалан көрдөрүөхпүтүн сөп эбитэ. Сөп да буолун. Отон үспүт самодельный оҕус. Это буолун. Технопаркаҕа үлэлиир Александр Иванович диэн киһи бар. Ол кини атахтаан эҥин маны туох эрэ этэ буоллаа дии үһэр өттө онно атахтаан эҥиннээн оҥорон биэрбитэ. Ол киниэхэ эмиэ улахан махталлаахпыт. Сити курдук оттон эмиэ аныгыскы биэриигэ көрсүөхпүт. Кэлэн ынчытаабытыгар махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Кэлэр эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.